Reit te Beth, llyfr Cymraeg, beth wyt ti'n darllen heno? Y car newydd. Car newydd. A mae llyfr yma'n dod o'r ysgol yn dydy? Heddiw oh. mae Dad a Bobby yn mynd i prynu car newydd. Aeth y ddau i garfed pen ffordd. Yn, yn garej... Yn gyntaf? Yn, yn gyntaf roedd car coch sgleiniog yno. Da iawn. Ond dim... Ond dwy set. Ond yn car coch, dim ond lle i Dim lle i mam, Bobby ac Elsie. Dim digon o le i mam, Molly ac Elsie. Just lle i mam a dad. Dim ond lle i ddau. Okay, nesa. Cariwch mlaen. Fi'n hoffi un hwnna. Ti'n hoffi'r un, un gwyrdd wyt ti? Ie, yeah, mae'n dweud... Beth mae hwnna'n dweud? Mae hwnna'n gweud ar werth, sy'n golygu for sale. Oh. Okay. Mae nhw yn neis, ydyn nhw. So, dewch fan hyn te, Beth. Nhw yn edrych yn neis, ydyn nhw. Come on te, nôl i'r llyfr yma. Nesaf. Nesaf, aeth y ddau i garfed Pen Sion. Roedd car gwyllt llasiar yno. Da iawn. Ond roedd car yn rhy isel ac roedd Dad yn rhy dal. Oh no, roedd Dad yn rhy dal i'r car gwyrdd. Mm-mm. Lle nesa? Aeth y ddau ymlaen i garfed Pen yr Allt. Da iawn, yr allt. Yr allt. Ac roedd car ddu smart yno, ond roedd y car yma yn rhy gryf. Yn rhy, nid gryf, yn rhy... Ryd. Ddrud. Beth yw ystyr ddrud, ti'n cofio? Expensive. Da iawn ti. Okay, cariwch mlaen. Doedd. Doedd gan Dad ddim digon o arian yn y banc. O na, oedd e'n rhy ddrud i Dad. Ddim methu fforddio fe. Uh-oh. Wel, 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 Bobby bach, meddai Dad. Dydyn ni ddim yn cael lwc heddiw. Ond... Dim ond yn y garej. Dim ond un garej? Dim ond un garej sydd ar ôl, Dad. Meddai Bobby. Mm-mm. Garej cwrdd y dref. Roedd y car Oedd yr un... olaf ac yno... Penlan. Ac y... Ar yr... I A R D iard. Ar yr iard. Ar yr iard. Ar yr iard roedd car glas sgleinio. Nid sgleinio, car glas yn... Disgleirio. Yn disgleirio. Mae'n cael siarad Mam, Dad, Bobby, Molly, Elsie a Papa i nhw. Oh, waw! So mae'r car yma'n iawn. Oce, okay, gawn ni weld. Be mae'n gweud? Be mae'n dweud? Oh, nawr maen nhw'n fel yr un peth. Mae hwnna un newydd a mae hwnna un hen. Come on, te, be mae hwnna'n dweud? Roedd digon o lle i bawb eistedd. Digon o lle I... I... G... Gwy. Goi. Goesau. Goesau. I'r dad digon o arian yn y banc. I... I... Ewch i eistedd, please. Be ti'n neud? Lai. Digon o arian yn y banc i dalu am... Dano. Dano, da iawn, oce. Okay. Right, tudalen ola. Gloi. Os mae'r batri'n rhedeg allan. Roedd bawb yn... Roedd pawb... Wyrdd. O, o, wrth. Wrth ei boddau gyda'r car glas newydd. Yay! Hwre! Wyt ti'n hoffi'r car glas, Beth? Ydyn. Da Diolch o beth fi wedi ffeindio. Be ti wedi ffeindio? O na, llyfrau lawr, lawr y gwely. Waw! Llyfr sticeri. Oce, okay, da iawn. Beth, nos da. Nos da. Ta-ta.